Assalamualaikum di awal kato, salam ka ganti siriah jo pinang, ka ganti rokok nan sabatang. Sairang balang nan jo barabah, barabah basarang di rumpun buluah. Sairang salam nan jo sambah, sambah disusun dek jari nan sapuluah. Nipong jo pangka kami tarah, ketek capek mudah dijambo. Ujuang jo pangka nan kami sambah kapado panonton kasalahannyo. Kami bamain arang mudo kok tasabuik namo jo gala, sarato kampuang nan jo hilaman, mohon maaf kami pinta. Kami bamain curito randai, baibaraik urang manggulai. Kurang padeh dek ladonyo, kurang asin dek garamnyo. Racik bawangnyo kuta aluih, mungkin gulainyo nan patah santan. Tolong dek mamak sampurnokan. Urang Padang marantang banang, banang dirantang, dilipek-dilipek lalu dipatigokan. Jikok dirantang namonyo panjang, elok diputa namonyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Kini baitu molah dek dunsanak. Pado siang baabih ari, pado malam baabih minyak, elok randai kito batagak, jo bismillah kito mulai. Nan takabasi baheran. Di Pariaman ka batasabuik, di Pariaman ka batasabuik. Di Pariaman ka batasabuik. Duduak bamanuang si Bujang Jaki, si Buyuang Gambuih bimbang jo ragu, si Buyuang Gambuih bimbang jo ragu. Si Buyuang Gambuih bimbang jo ragu. Mandeh. Oh, mandeh. Malah mandeh tadi ko. Mandeh. Ado apo tu, Nak? Baa kok basorak-sorak, malu wak diliek urang banyak. Manolah mandeh kanduang ambo. Umah tampak jalan tak tantu. Pado wakatu iko kini, hati taniaik nak ka galanggang. Di nagari Sungai Pasak, pitih ka mandeh ka mintak. Nak kanduang si Bujang Joki, lai indak salah mandeh mandanga tu, Nak. Kama pitih ka mandeh cari, apo barang ka mandeh jua. Oi Buyuang, ubahlah lakuang, Nak. Jan ka galanggang juo, Nak. Rancak anak bataranak kabau jo kambiang. Itiak Batanak jo ayam dipabanyak. Tapi di waang baitu, balain bana dari urang. Tiok hari pai bajudi, rancak dek ameh urang basalang, licin dek minyak urang bamintak. Paham ang sapinteh lalu, lah rumik mandeh mangatokan, sarupo bana jo anjalu. Manolah mandeh kan, apo iko nan mandeh sabuik, nan indak-indak mandeh katokan. Mandeh mambilang kasiak di pantai. Halal jo haram nan mandeh ungkik. Nak kanduang si Bujang Joki, hiduik di dunia ko indak ka lamo. Kok mati mandeh beko nak, anjalu lah bilangan sampai. Lah sirah tanah panggalian, mandeh disabuik urang banyak juo. Kasiah ka buyuang alun sampai. Patah jalan dek batampuah. Usah kok ulang tigo luhak. Sarugo iman taguah nak, narako nan mananti awak. Bapikia buyuang nak. Manolah mandeh kan. Usah ulang duo kali. Marah mangku juo duduak di mandangakan. Kini baitu mulah dek mandeh. Pitih nan dimintak, indak conteng mandeh nan didanga doh. Mandeh indak bapitih doh, Joki. Apo kecek kau? Indak bapitih. Indak bapitih kecek kau. Indak. Indak bapitih lai. Indak bapitih lai. Aden ko amak, Joki. Indak ka tarang den. Amak ka bau kau. Ko amak ka bau kau. Ko amak kambiang kau. Nan paralu nan itu kau pitih. Balah ka tarang kau. Indak den sangguik rigo-rigo. Bibik sinanduang mamakan padi. Indak den sangguik jo iko. Pisau disaruang malukui. Alah bajalan, bajalan si Buyuang Joki, oi, handak maambiak, oi, kanduang Siti Bahera, oi, handak maambiak, oi, kanduang Siti Bahera. Malang nasibnyo, oi, sanak Siti Bahera, oi, mati dibunuah, dibunuah yo dek si Joki, oi, mati dibunuah, dibunuah yo dek si Joki. Malah gapuik tadi ko. Kurang baliak nagari ah. Gapuik. Hei. Si gapuik. Ai, kurang ya. Ado kaba. Di mana? Anguang baun. Iyo. Lah, ado kaba nan baik. Urang baliak nagari. Yo. Urang bampok, Buik. Bampok. Ado pitih ang? Nyo tanyo, ado je makan dari jajak mampok. Itu urang lah. Ayo, weh. Aduh. Tahu tambah heran dak? Baik. Inyo rancak. Ameh banyak. Iya. Wah, itu bisa tu, Bang Boy. Itu je tak? Iya. Iya. Pucuak dicinto. Oh, rambut tibo. Sumua digali. Banjir. Manolah kau sendiri, Bang Heran? Dari mano nak ka mano? Agiah ajo. Sia bana nan Uniang cari? Tangah malam bajalan surang. Manolah ajo janyo ambo. Bari luruih ambo batanyo. Apo kok sabab karanonyo ambo dihambek di nan langang? Alah lamo mandandam den taruih. Kini ko baru tasampaikan. Manolah kau Siti Baheran? Sarahkan ameh kasadonyo. Kok lai ibo nyawo ka badan. Usah ka banyak carito. Ajo joki janyo ambo. Sasal dahulu pandapatan. Sasal kudian indak baguno. Jan ditopang dek setan. Sansaro badan den. Anok lawak si Bujang Gambuik. Waden usah marang-marang. Waden barajo di ati den, waden basutan di mato den. Kandak den pantang indak ka buliah. Tumbuah sarupo iko kini. Kawan ka manjadi lawan, pado mahambek pulo rasaki. Wang nan den. Ajo joki janyo ambo. Ambiak dek ajo sagalo barang. Asa badan dak taniayo, rila ambo mambarikan. Kandak di hati ajo turuikan, gadang doso nan batangguangkan. Halal jo haram ajo samokan. Manolah kau Siti Baheran, kiambang jo lubuak aluang, kurai taji balayo rami. Rilakan ambo ka tabuang. Waden bunuah. Ah, tu iyo, tu iyo. Tu nan katuju. Ah. Baik jo. Nice. Ndeh jo sudah, ya. Iyo jo. Hai. Ah. Tu jo. Baik jo. Ah. Ah. Hai, hai, alah. Angkat jo. Dah itu dah. Nampak kan? Ah, iyo. Main jo. Main jo. Ah, tu jo. Ah. Apo jo? Ah, iyo, iko. Ah, eh. Ah. Capek jo. Mati jo. Ado nan tantu lu, Bui. Manga jo tusuak. Ai, ado itu doh. Ameh, ameh, Bui. Ah, capek, iyo. Bui. Ameh, Bui. Ondeh, Bui, kadang ameh, Bui. Capek, Bui. Eh, gang. Nampak dua urang mereka. Ai, ondeh, Bui. Ati ko? Ai, padia aja lah. Padia aja lah. Yo, Bui. Ambiak lah pisau jo, Bang. Oh, iyo, iyo. Ah, capek lah, Bui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adiak kanduang mandeh Siti Nurul. Apokoh sabab karanonyo angok nan sasak-sasak sampik, bari luruih denai batanyo, bia nak lapeh gilo ati. Tolonglah di adiak sampaikan. Tuan kanduang Angku Kapalo, rusuah bana ati denai ko. Aluran diri anak denai dari kapatang, alun jo babaliak pulang. Indak ado kaba baritonyo. Mati nan indak ado kubuannyo. Di mano garan anak denai? Adiak kanduang mandeh Siti Nurul. Usahlah adiak pancameh bana. Sabab baa kok baitu, urang pancameh mati anuik, urang panggamang mati jatuah. Kini baitulah di adiak, Babaliak pulanglah adiak dahulu. Aluran diri Siti Baihirang, bialah denai nan mancarinyo. Kok baitu kato Tuan, sabalun malam lari bana, tabaliak pulang denai dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mano dubalang nan kaduo? Eloklah tagak dubalang siko. Ado nak barang nan ambo sampaikan. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Bari maaf sabalunnyo. Apo sabab karanonyo kami diimbau nan baduo? Elok tarangkanlah dek Angku, buliah nan sanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mano dubalang nan baduo? Dangakan bana elok-elok, simakkan bana jaleh-jaleh. Sajak kapatang kalam ari, kamanakan denai Siti Baihirang alun juo babaliak pulang ka rumah pandehnyo. Agiah tahu ka urang banyak, suruah cari Siti Baihirang. Sabalun kalam laruik bana, eloklah sagiro dubalang bajalan. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Sagalo titah dari Angku, kami anjuang tinggi-tinggi, barek dijunjuang di kapalo. Sabalun malam laruik bana, kami bajalan hanyo lai. Turun dubalang yo nan baduo ka sanak, oi, disuruah dek Angku Kapalo untuak mancari yo palakunyo. Siti Baherang ka kito cari, yo sanak, oi, badan tabujua yo di nan langang, badan tabujua yo di nan langang. Adiak kanduang Sopiak Abu. Apo tu, Jo? Sajak kapatang malam tadi, taranak awak alun juo makan lai. Ha, tu baa lai, Jo? Capek umpuik awak lai. Pilah, Jo. Ah, pilah. Pilah, Jo. Tagak jo nyo. Waden ni karajo surang nyo ko. Ko di rumah karajo mangangkang e nye. Waden ni karajo satiok ari nye. Baa jo kini ko. Kalau ndak den sia nan ka manarimo ajo ko. Alah. Bakumbah muncuang ka rumah. Baruntuang kau dapek laki nan model iko. Waden rancak. Kau buruak, liek kau muko kau lah. Ye Allah. Eh, kalau ndak den sia ka manarimo jo lai jo. Alah. Banyak nan iyo jo den. Alah, alah, kini karajo ajo. Ari lah tambah malam, taranak nan makan lai. Jo lah tu. Karajo. Masuak jo. Eh, palepak karajo ka sipuik. Sabar lah. Apo, Piak? Apo ko, Jo? Cuek tu. Ndak bisa doh. Cubo cibuak di bawah. Ah, apo? Tu, dua, tiga. Oh! Manga nyo lalok ko, Jo? Cubo balian. Balian lah. Siti ba, ba, ba. Bahenong. Apo jo? Baherang. Iyo, baherang. Lah, lah. Tahu doh. Eh, tunggu dulu. Tadi tu merah-merah apo? Baherang. Bagian capek. Oh, bagian urang kampuang capek. Baherang mati. Teh. Teh. Baherang mati, teh. Capek, teh. Baherang mati. Baherang mati. Apo tibo? Awak tadi capek, baherang tahu. Adiak kanduang Mandeh Siti Baheram. Usahlah tangih dari Baheram. Indak dapek disasai. Suratan Allah di tangan kuaso. Mano nan dek kito kasadonyo. Kakok karajo surang-surang. Sabab baa baitu. Fardu kifayah di kito. Mayik tabujua, ko indak. Nan ka rimbo batanam lado, lado ditanam siang hari nan ditanam samo-samo. Di siko hati mandeh taibo, nan baiak kini lah pai. Dek ulah si Joki juo deh mah. Iyo. Deh malang, iyo. Indak disangko rigo-rigo, pipih sinanduang makan padi. Indak disangko cando iko, pisau di saruang malukoi deh mah. Iyo, deh malang, iyo. Mano dubarang kaduonyo, nan capek kaki ringan tangan, eloklah tagak pulang siko. Ado nak barang nan ambo katokan. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Bari maaf sabalumnyo. Apo sabab karanonyo kami diimbau nan baduo? Elok tarangkanlah di angku, buliah nan sanang di dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mano dubalang kaduonyo? Pado wakatu iko kini, dubalang disuruah ka Surayo, etang ka ranah Sungai Pasak. Manuruik kaba nan den danga, ado urang bapitih banyak, babilang ameh iyo pulo. Kok dicaliak dipandangi, adokkan diri sapanjang nan iko. Hilia mudiak patang jo pagi, siang jo malam nan nyo barabuik. Harato abih digadikannyo, pitih di ma nan nyo dapek. Antah ko baheran nan sambunnyo. Kini baitulah dubalang. Elok dubalang pai ka sinan. Bia nak jaleh jalan nan dituruik, nan kalam kok lai tarang. Japuik tabok kini ka juo. Japuik pun nak tabok. Usah dubalang baliak pulang. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Sagalo pitah dari Angku, kami anjuang tinggi-tinggi. Barek dijunjuang di kapalo. Sabalun malam larek bana, kami bajalan hanyo lai. Alah bajalan dubalang ka Sungai Pasak yo sanak, mancari joki baduo si Puyo. Ajo Joki, janyo imbau. Kok baitu kato Ajo, elok sakiro ambo bajalan, manjua ameh ka pasa. Mano lo ang si Bujang Joki? Sajak tadi kami mancari, di siko molah ang kironyo. Manolah dubalang Angku Kapalo. Urang bijak di nagari. Sia bana nan dubalang cari, mangko dubalang tibo kamari? Oi, ang si Bujang Joki, indak ado ang mandanga, Siti Baherah mati dibunuah, harato diambiak kasadonyo, ameh dirampok ka basiso. Kini, kaba nan didanga, dek waang bapitih banyak, baringgik ameh iyo pulo. Pihak nan di kami baduo, nan disuruah Angku Kapalo untuak mancari sia palakunyo. Antah ka kalian, mano dubalang Angku Kapalo. Kato jan talonsong talewati. Apo bukti, sia saksi? Mangko kami baduo nan batuduah. Oi, urang si Bujang Joki, kok indak waang palakunyo? Manga waang cameh bana, alah nampak jo garik-garik ang. Mano lah waang dubalang Angku Kapalo. Ang ukua bana lah bayang angku, bia ndak dapek manggadang. Oi, urang si Bujang Joki, kok baitu kecek ang, ang urang langkah sian, bia ndak dek diri ang siko. Baik, baik. Mano kalian kaduonyo? Dalam setan nan kalian topang. Asuang kubilih nan kalian turuikkan. Kini, tangguanglah mareknyo. Maafkan kami, Angku Kapalo. Kami ketek dak amuah marajo. Ka sawah kami sagan. Kini kami juo manangguangnyo. Buyuang! Apo karajo angko, nak? Indak ang pacik pitaruah mandeh. Siang jo malam mandeh tolong manggadangkan waang, nak. Kini jo iko. Mano nan di kito kasadonyo? Apo karajo nan di kito? Kaji dahulu buatnyo, baru manfaatnyo. Mano dubalang nan duo? Baok si Joki pulang. Manuruik adaik nan biaso, tangan mancancang burung bamikua, potong gantuang manuruik salahnyo. Tunggu sabanta. Jikok buliah, denai mamintak, biakanlah denai nan manangguangkannyo. Asakan anak denai di laut. Indak doh, Suto. Utang budi dibaleh budi. Utang nyawa dibaleh nyawa. Bawa situ pulang. Eh, Joki! Joki! Iyo, ampun lai kami, niniak mamak, sarato bapak jo panonton, bundo kanduang nan bijaksano. Randai sagitu molah dulu, di lain maso disambuang pulo. Talempong mairiang di balakang sanak e. Jikok Tuan ka rimbo isuak, kayu jati usah ditabang, ambiak sado nan paguno. kami lagak.